Victoria Zambrano. Buenas tardes. Sí, Oh, buenas. vamos a ver una película que se llama, entonces invitamos a Vicky con mi hermano porque Vicky, además de que es una escritora fabulosa, profesora universitaria, abogada, compañera de trabajo desde hace, para mí, 8, casi 9 años, es sobreviviente de, Abuso sexual infantil y violencia intrafamiliar. mejor dicho, o sea, apenas para la película. Entonces, pues, realmente, pues, hay muchos temas alrededor de esta película que han venido pasando, ¿no, Vicky? De Como- acuerdo. Reacciones de las diferentes audiencias, unas a favor del tema de la defensa de los derechos de la niñez en casos de estos casos de explotación infantil, pero también quienes tienen dentro de su voluntad sabotear la intención de la película diciendo que más o menos es una invención colectiva. Sí, no, yo por ahí vi que ellos dicen que no es una película, es un movimiento y de verdad el tema ha tenido mucha acogida, principalmente para los padres de familia y han habido muchos, más que debates, como circunstancias extrañas que han rodeado incluso el rodaje, bueno, la salida a distribución, a exhibición e incluso uno de los productores, alguien está envuelto en un chicharrón y el berraco, ¿tú escuchaste eso? Sí, en un caso de explotación infantil, Pero con el micrófono, porque pues me estaba comiendo bueno, un helado y me da pena. ahí llegó mi hermano y Jennifer. Quick, quick reaction de... Yo sé que es difícil, muy difícil, pero en un minutico, ¿cómo fue tu proceso viendo la peli, Vicky? Mi proceso de tremenda empatía y como traer a la memoria dolores que de alguna manera te hacen identificarte con esos niños, identificarte con los sentimientos de miedo, de soledad, de impotencia, de asco, de terror. De verdad que es una película donde los niños son los protagonistas y genera una sensación a veces de impotencia, pero también de la capacidad de poder reaccionar negativamente frente a un hecho que está de alguna manera por encima inclusive del tráfico de estupefacientes, del tráfico de drogas. ¿La recomiendas de 1 a 10? La recomiendo 10. Bueno, aquí ya hablaremos después con más calma, Claro que sí. porque no estuvo tan fácil, ¿no? De ver, difícil.